sido esclavas dependientes, invisibles. No tuvimos la luz del alfabeto. Abonamos con lágrimas la tierra. Hemos conocido a todos los hombres como santas o como prostitutas. Hemos conocido el campo, el desierto, el altar y la hoguera. Pero seguimos sanando, tejiendo, cocinando, curando, pariendo, amamantando. Campesina, sirviente, madre, obrera, maestra, secretaria, enfermera. Y un día atravesasteis desiertos, selvas, océanos, y convertisteis vuestra voz en grito universal. Y vinieron a callar a la pobre, la hermosa, la afligida, la ignorante, la fiel, la sabia, la engañada, la prostituida. Y formasteis un río para ahogar la injusticia. Y el mundo paró sus maquinarias. Las mujeres sois más que el sufrimiento, más que el silencio, más que la infamia, más que la miseria. Vuestro canto llama a la unidad entre los géneros. Vuestro ser llama a la ternura, la paz, el conocimiento, la vida. Vida, paz, conocimiento. Paz, conocimiento, vida. La vida se refugia en la mujer para nacer, en el mar calmo y picado de la mujer, como las luces marinas, faro, luna, candil, como la fuerza profunda marina, como las olas cautadas, rompe sobre la arena. No las ves que están agotadas, que no se tienen en pie, que son ellas las que sostienen todas las ciudades, con el matrimonio, con la maternidad, con la viudedad, con los golpes. Ellas cargan con este mundo, con este sábado por la noche donde ríen un poco frente a un vaso de vino blanco y unos amigos. Cargan con maridos infumables, con novios intratables, con padres en coma, con hijos suspendidos. Fuman más que los hombres, tienen cánceres de pulmón, enferman y tienen que estar guapas. Se ponen cremas, son una tiranía las cremas. Perfumes y medias y bragas finas y peinados y maquillaje y zapatos que torturan. Pero envejecen. No dejan las mujeres tras de sí nada. Hijos, comen mucho. Hijos que no se acuerdan de sus madres. Nadie se acuerda de las mujeres. La verdad es que no sabemos nada de ellas. Las veo a veces en las calles, en las tiendas sonriendo. Esperan a sus hijos. Esperan a sus hijos en la salida del colegio. Trabajan en todas partes. Amas de casa encerradas en cocinas que dan a patios de luces. Sonríen las mujeres como si la vida fuese buena. En muchos países las lapidan, en otros las violan. En el nuestro las maltratan hasta morir.
mujeres, cuando mueren, amando de ciertos hombres. Agotamiento. Desconocimiento. Muerte. Nadie es dueño de la muerte, ni en los campos, ni en los desiertos, ni en las selvas, ni en los trenes, ni en las cárceles, ni en las calles. Hay mujeres que arrastran maletas cargadas de ilusión. Hay mujeres que nunca reciben postales de amor. Hay mujeres que sueñan con trenes llenos de silados. Hay mujeres que dicen que sí, cuando dicen que no. Hay mujeres que bailan desnudas en cárcel de oro. Hay mujeres que buscan deseo y encuentran piedad. Hay mujeres que vienen Hay mujeres sin pan. mujeres de fuego y dura humedad. Hay mujeres que exploran secretas estancias del alma. Hay mujeres que empiezan la guerra firmando la paz. Hay mujeres envueltas en pieles sin cuerpo debajo. Hay mujeres en cuyas caderas no se pone eso. Hay mujeres que van al amor como van al trabajo. Hay mujeres capaces de hacer dinero, perder la razón, piedad, Libertad. libertad, Piedad. razón. No hay razón para la sin razón. No hay implicación sin solidaridad. No hay justicia sin libertad, ni piedad sin valentía. Ella se mueve como el mar, y sus preguntas estallan en el cielo del mar. No podemos saberlo. Nadie lo ha dicho. Quizá Dios es pequeño como un grano de polvo. Quizá Dios es frío como el viento de invierno. Quizá tiene el pelo teñido y un radiotransistor. Y se broncea las piernas en la terraza de un rascacielos. No podemos saberlo. Quizá Dios es tedioso como la lluvia. Quizá Dios no tiene tiempo, nadie lo sabe. Es posible que Dios tenga hambre. Quizás muere de hambre y tiene frío y tiembla de fiebre. Bajo una manta sucia infestada de pulgas. Y deberemos correr en busca de leche y de leña y telefonear a un médico, quién sabe si a tiempo. Encontraremos un teléfono en la guía y el número en la noche de mente. ¿Quién sabe si tendremos suficiente dinero? No podemos saber cómo es Dios. No podemos saber. No podemos saber cómo es. Pero si es compositor, es porque deseaba la armonía, la unión de los opuestos, la sintonía. No podemos. Si yo fuese Dios y tuviese el secreto, haría un ser exacto aquí. Lo probaría a la manera de los pagaderos cuando prueban el pan, es decir, con la boca. Y si ese sabor fuese igual al tuyo, o sea, tu mismo olor y tu manera de sonreír, y de guardar silencio, y de estrechar mi mano estrictamente,
repetirte y repetirte, siempre la misma y siempre diferente, sin cansarte jamás del poco idéntico, sin desdeñar tampoco la que fuiste por la que ibas a ser dentro de nada. Ya no sé si me explico, pero quiero aclarar que si yo fuese Dios, haría lo posible por ser Ángel González, para quererte tal como te quiero, para guardar con calma a que te crees tú misma cada día, a que sorprendas todas las mañanas la luz recién nacida con tu propia luz, y corras la cortina impalpable que separa el sueño de la vida, resucitándome con tu palabra, Lázaro alegre yo, mojado todavía de sombras y pereza, sorprendido y absorto en la contemplación de mí mismo, que unido recuperas y salvas, mueves, dejas abandonado como luego, callas. Escucho tu silencio. Oigo constelaciones. Existes. Creo en ti. Eres. Me basta. Y Dios me hizo mujer, de pelo largo, ojos, boca, nariz y curvas y pliegues y suaves engranadas, y me cavó por dentro, me hizo un taller de seres humanos. Tejió delicadamente mis nervios, balanceó con cuidado en mis neuronas, compuso mi sangre y me inyectó con ella para que irrigara todo mi cuerpo. Nacieron las ideas, los sueños, el instinto. Todo lo creó Dios suavemente, a martillazos de soplidos, a taladrazos de amor. Las 1001 cosas que me hacen mujer todos los días, por las que me despierto orgullosa todas las mañanas y bendigo mi sexo. Y Dios me hizo mujer. Mujer, sangre, cuerpo, amor. María pensó que el amor era un mandamiento de Dios. Y esperando el primer beso, se hace vieja ante el espejo y limpia su llanto
maquilla sus heridas y se le va la vida. Recuerda la primera vez que él le juró que fue sin querer. Y en los niños que vivieron, prisioneros de su miedo. María soñaba con ser la princesa, de los cabellos de oro y la boca de fresa. María se fue una mañana. María sin decir nada. María ya no tiene miedo. María empieza de nuevo. María, yo te necesito. Crecimiento. Fuerza. Procesamiento. Valor. No la remota rosa angelical de los poetas, no la maldita bruja que los inquisidores quemaron, no la temida y deseada prostituta, no la madre bendita, no la obligada a ser buena, no la obligada a ser humana, no la que vive porque la dejan vivir, no la que debe siempre decir que sí. Una mujer será un ser que trata de saber quién es y que empieza a decidir. Ella se mueve como el mar. Buscan la tierra prometida. Te miran con ojos luna, con ojos faro, con ojos luna. Buscan para ti petróleo, bengalas, perlas. La mujer amazona que cruza desiertos rojos. La valquiria que mueve las mareas del norte. Aviadora, capitana, náyade, sirena. Estoy viva como fruta madura, dueña ya de inviernos y veranos, abuela de los pájaros, tejedora del viento navegante. Yo, mujer de la luna, te convoco a besarme. Te convoco a los cráteres de mi geografía. Ven.
Yo, mujer vientre de sol, te convoco a la luz, a juntarte conmigo al mediodía. Ninguna sombra entre nosotros medie. Ven, álzate conmigo hasta el cenit, mírame desde la misma altura. Juntos apaciguaremos la muerte, juntos enterneceremos las piedras, juntos abriremos el mar, nos tomaremos la tierra prometida, incendiaremos el rostro de los cielos. Crecimiento, Experimento, procesamiento. Un proverbio indio dice: aunque tu mujer haya cometido 100 faltas, no la pegues ni con una flor. soy mujer redonda como el universo, pirámide que desconoce sus secretos, triangular en algunas partes, con hipotenusas perfectas y calculadas por cualquiera de mis manos. Soy mujer cuadrada, intensa, cuando de vos se trata, pentagonal, cuando planeo el más secreto de mis almas. Soy mujer lineal, la distancia más corta entre tu todo y tu nada. Soy mujer, punto, tal vez, de tus referencias. Estoy creciendo de la nada. Mis ojos tantean. Mis manos se posan y tantean. Abro agujeros. Cielo, Y mi cuerpo agujeros. Tantean las estrellas. mujeres que beben, Mi cuerpo tantea. de dolor, terneza, de luz. Vuelvo sobre mí mismo y tanteo. Estamos Cierro los ojos, lo cierro todo.
Prepárate, hombre, pues otra vida te llega. En cada golpe, a cada centímetro de piel que quemes, con cada clítoris que consigas, cada gota de sangre que derrames, cada mirada de miedo que no te muestre. Prepárate, hombre, porque te irás desprendiendo de tu alma, haciendo cuentas. ¿Para qué vale? Y con el tiempo, cuando te deshagas de toda ella, si consigues con un poco de esfuerzo matar a una mujer, entonces serás el animal que has buscado ser. Y Dios te tratará como tal. Y los hombres te pondremos un bozal. No para que no mueras, sino para que comprendas la bestia que eres. Y Dios te tratará como un animal, y los hombres te pondrán un bozal. No para que no mueras, sino para que comprendas la bestia en que te has convertido. ¿Qué haces ahí, tú? Mirando como el abismo se traga tus sueños. Mira en tu corazón. Es lo único que tienes, que sabes que tienes. Si tienes tu corazón, ¿por qué sigues rogando que vengan héroes y caudillos? De una buena vez, prueba los frutos prohibidos. Salta sobre este abismo que se traga tus sueños. Ojalá que te vayas bonito. No te dejes comer. Ojalá que se acaben tus penas. No te dejes atrapar. Que te digan que yo ya no existo. No te dejes estrujar. Que conozcas No te personas. dejes tragar. Resiste. Lo que no Vuelve a amar. aunque Vuelve yo a crecer. me haya dado. Vuelve a creer. Ojalá y que te vaya muy bonito. Lo contrario de un hombre limpio es el agua sucia. Lo contrario del mar es una mujer ciega. El que tira un puente construye un precipicio. Las cicatrices son golpes que no se olvidan. Hay verdades sin límite y hay cosas que se acaban. Los alacranes brillan a la luz de la luna. Y después de nuevo son venenosos y oscuros. Es así, tan
Ellas se mueven como el mar. Y bailan con los barcos, las aves, los delfines. La mujer que me ame deberá saber descorrer las cortinas de la piel, encontrar la profundidad de sus ojos y conocer lo que anida en mí, la golondrina transparente de la tierra. El hombre que me ame no querrá poseerme como una mercancía, ni exhibirme como un trofeo de caza. Sabrá estar a mi lado con el mismo amor con que yo estaría en su lado. El amor de mi hombre no le huirá a las cocinas ni a los pañales del hijo. Será como un viento fresco. Nuestro amor no querrá rotularnos, etiquetarnos. Nos dará aire, espacio, alimento para crecer y ser felices. Una revolución que nace cada día, el comienzo de una nueva victoria. El comienzo de una nueva victoria. Podemos ser felices de una manera pequeña, Con dulzura, con esperanza, con insatisfacción, con limitación, con con cierre. perfección, con perfección, con perfección. Ellas se mueven como el mar, como gotas de agua, como granos de arena que viajan hasta la playa, como la conciencia del mundo, como el amor dentro de los corazones, como la luz dentro de los ojos. Estoy vivo como fruta verde, dueña ya de inviernos y veranos, abuela de los pájaros, tejedora del viento navegante. Es verdad que a veces estás triste y lloras por las cosas más dulces y más tiernas y atesoras recuerdos que brotan entre tus huesos, entre lunas y soles. Avanzando los días, desenrollando el tiempo, desenvainando estrellas, gozándome en el ser que me sustenta, en la eterna marea de flujos y reflujos que mueve el universo y que impulsa los giros redondos de la tierra. Eres la mujer que piensa. Soy la mujer que piensa y estoy creciendo de la nada. Algún día tus ojos encenderán luciérnagas. Algún día los ojos de las mujeres encenderán luciérnagas. Ana Bella, 4 hijos, salió de su casa a una fundación para mujeres maltratadas. Cada mujer tiene su momento. Eulalia, 2 hijas, dejó su piso en Madrid y vive actualmente en Málaga. Mercedes, después de 30 años de matrimonio, ha roto su silencio. Y Rosa dejó de tener el síndrome de Estocolmo porque cada mujer tiene su momento. Porque ellas no están solas, no deben sentirse solas ni débiles. Porque ha nacido la complicidad ciudadana. Porque la violencia contra la mujer es la más vergonzosa violación de los derechos humanos. Porque los hombres y las mujeres queremos avanzar juntos en la igualdad, la solidaridad,
la justicia, el desarrollo y la paz. Cada mujer tiene su momento. Debemos estar atentos para ayudarlas. Y cuando lo encuentren, su momento, volverán a vivir las pequeñas alegrías de la vida. La primera mirada por la ventana al despertarse, el viejo libro vuelto a encontrar, rostros entusiasmados, nieve, el cambio de las estaciones, el periódico, el perro, la dialéctica, ducharse, nadar, música antigua, zapatos cómodos, comprender, música nueva, escribir, plantar, viajar.